Haros duwang bulan ang napupungaw as sinaghahadit si Nanay Venny Malyapre kan Barangay San Pablo Limanan, Camarines Sur sa iyang 21 anyos na matuang aki na si Jan Lawrence Malyapre, 4th year criminology student na sundo ngunyan ang pighahanap ninda makalis na daina makauli pa. Istorya ni Nanay Venny, alas 12:30 nin udto kon Setyembre 30, kan iyatod siya ni John Lawrence sa Camarines Sur Electric Cooperative o Kasureco nga ni magbayad nin bill sa kuryente. An aram niya daa madiretso na ini sa eskwelahan ka ini sa Central Bicol State University of Agriculture. Alagad alas 2:30 nin hapon, kan parehong aldaw kan makaresibi siya nin chat hali sa profesor kan sa iyang aki na dai ini naglaog sa klase. Pighalat-halat niya pamanda ining makauli. Alagad hasa sa presente, blanco siya asin ang bilog nindang pamilya kunyain si John Lawrence. Pumasok na nga daw, sabi ni sinundan pa daw ng lolo niya pababa kasi nakamotor yun sir nakamotor. Nung sinundan pumasok na nga, nakamotor bumaba na pa San Isidro kasi nandito sa Pag-uring yun umuuwi. Pumunta kila lola niya nung araw na yun. Yun pala, pagka daw, hindi naman nakadiretso sa school. Sa saindaman daang paghapot-hapot, huring nahiling si John Lawrence sa barangay Pag-uring Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Alagad sulamenting an motor na sa nadaan sa indang nakuha. Alas 3 daw nakita dito sa pataas, alas 2 baga alas 3 nakita doon sa pataas. Yun nagsimula na kaming maghanapan hanggang madilim na, naghanapan na kami. Hindi wala din nakita, wala naman pero yung motor niya is andoon din sa sa Puktol, yung dito sa Pag-uring yun sa Pag-uring, barangay Pag-uring. Tapos yun na po yung huling kita sa kanya. Sundo ngunyan, daisinda nagpupundo sa paghanap kay John Lawrence sa paglaom na inibuhay pa asin makakaibanan paninda. Ilang araw na hanggang ngayon wala pa rin. Kahit ano na pong ginagawa namin, 'pag may balita kaming may nakikitang kamukha or pinupuntahan namin. Hanggang ngayon wala pa, hindi pa siya makita. Sa sisay man na nakakabisto o nakakahiling kay John Lawrence Malyapre, pwede sindang makontak sa mga numerong mahihiling sa saindong screen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.